sesuai gambar dan sesuai apa yang diminta Pak bosnya. Untuk yang pengen tahu atau pengen bisa membuat motif pintu yang seperti ini, bisa komen ya. Jangan lupa di subscribe juga, di like juga ya. Nanti saya buatkan bagaimana cara membuat motif pintu seperti ini. Saya buatkan tutorialnya kak ya. Jangan lupa di komen di kolom komentar.